Hem do kongsa. Nalo. Ine keju jo. To. Long soi, long lo pu nangli ke. Oh, long soi, long. Lapulo jo, mane. Ko machine lok ta pulo ma ko. Kalang. Hako ke long pen loksi kesoi keret ke. Che so chetok ke di. Oh, long pen pite. Hako ke machine bo vele mat ko. Ante ha komatsi long kesoi chenglo. Kongsar laso atomo than tha to. Nangli longsi soilo. Long kesoi atomo sok hini lahai koson ma. Along kesoi vek abang than thelo. Sita, kadokave ta long nanghur mati di. Laso alam abang neli than chopo, along ta mo long soi vek abang ta, Hemphu, ako ke Hemphu Mukrang pu, Mukrang asor si long asoi he. Aso Mukrang dam abang aroi thak do. Ani abe to ne akro dolo la, Baroi aro atum he. Atum lo. Sita Karbi kurpho ta long-et. Long-et pulote jutang adam asar Hindu Christian kadokave dhorom anta la ili Karbi kurpho atum ke, sang eduk en mati ko. So sang eduk ketok ta Longphuk. Chini le. Longphuk. Halaso ahut sang eduk ketok cheng atum he. Kene, Ingti asor. Sang eduk ketok cheng he. Ingti asor. Ke halas ke, Amon Ingti tahu. Neli karjulong ateng mate. Amon Ingti adam asar kangthurji. Aphrang ke sang eduk pini neke en idet pamati ko. Sita aphi ako kecho kejun amo, ning chepangsam, ning cheparong aphan pusi laso sang eduk ta, bochelo he. Si thanai bujama. To, thanoi bujalo atomo. Atomo mane lapu ho. Atomo lo alun lo hede. Chupiri bitha bijang iruli e Amon. Larun hem theng song bangchi e long athon. Lami lo si bon bang kang akathi angthip jong bang nimra pangduk jong. Lami lo si bon kathi angthip jong bang nim nang pangduk jom. Si bami lo si bon arnu pareng klong. Si bang nang tok chingdi jon nang tok pangreng klong. Halaso ta, hala apenan la, si bon apenan. Amon he. Amon Ingti bang arap. Ko hem ning song mati ko. Long athon e lo. Long athon puke hala angsong ke mane, klong athak ke long bino lo mati ko. Bino lo. Athon ke ji bahari athengpi ason e tan pura long adim ke. Hadak so tok iphan he. Lapulo si che long athon. Puilo. Ama apiso abang ke la si bon abang ke, kopi arnam lone bang koson pen lone amang lone koson lone pen bang. So asang aduk ketok iphan bang. Sang nim lo, arnu lo, pareng lo, tok lo, lapulo he. Atum adam asar lo puli ko. Halaso ahut ta. Adam asar lo ha. Socheng. Adam kelo da. Hadak. Adam lo. Si halaso ahut si mane sang aduk ketok cheng. Halaso sang tok chok le. Mane lapu le ho. Si bang iruli e Samsar aloji kimon. Sila milo sibon kathiang thipjong. Bang arnu pareng klong. Si nangtok chingdi jon. Non plang kathi aduk jong. Sila li-e amon laji pu-e lobong. Pen borso phathiron. Si bang nung bu nung sang chavepon. Si damsar lo jengron. Loso cheng achiphong, achiphong ketung-e achiphong. Phu, neli kachidun long ke he. La tipon krai lo he. Aningpi aphan dak panong pon lo. Aningpi aphan, apu aphan, apai aphan, achikli aphan, arong asar aphan. Haso ta bor phot ho kepon. Kini ipu lo bong pu la pi kelok pon he. Lapu jat din li kan. Halaso pensi laso aman ta bonai lo. Hatum ta lake laso along hedi ho. Karbi kur pho ta en lo haso pen ta. Jeta nang ke long en thu vang avedet. Nang ke long en vang avedet lo. Sita akai nangprek dak lo ke. Akai nangprek dak lo. Aning angthin ta. Lasi lapu jalo ke yo. Ke arnam kepi asimbon ke mutum deng ke masi he. Si lokhi lome kadokave angbong anta. Sap sap nang ke kadure ta dokok titi lo. Lapen ijutang niti ta, ki pilma kangthai nang nang nung thai ringrang asonsi jiplang del yo. Tangte non Karbi Rong Aje nangleji rangrang rangrang lo. La non mini festival pu labangso arong aje along nangliphan dak Dalamara mate Duarbagori along nangliphan nangkehang pon do ma? Nanghang pon do. Nangli pilo kepuji labangso betha? Nanghang pon do sita labangso a festival pu he. Labangso festival ke jutang pulo. Sita ahokpet laso jutang ke mo aphi ove atum aphan pusi panong pili mati di. Aphi ove atum aphan si kapanong pipo aphi sita non a-ove atum abang hum dun ingtung tedet ke. Lasi neli ta kedun ta non ke lo dingsi parong ingtung tedet lo. Hala adak alun kepalun dunji tengke bhari bhari sarbura atum. Latum ke dundedet lunledet ta latum ke kethek tanglo mati. Latum nangpatekangji, latum nangketekang apot ili kehum dun nangji, si ili kenangji. Hum dun vangve. Hum dunde latum. Latum ke non lama ove atum ke la game kepathu la phone mobile he. Lahai mel phurti. Nani alun lun tangho, nani lapu tangho. Ale ave, lasi neli non matha damlo. Adang asar lun, lun sita, lun thek sita. Chilun rap ari ta ave. Tomo le thek sita, tomo ta chethan rap ari ave. Nani arong ke malun tangho. Nani kapele mari nong chingdi alun tangho. Nani hachakan lun tangho. Arju abang ta avedet ke. Amatsi a festival ta neli ke chenamlo. Nanghang do sita. Ili lun ta mare ram ke ali ta avelo mati ka. Lasi neli arju abang ave. Ali avelo. Komatsi neli dojoi nong dundedetlo. Lapen kedun sita. Ha eri so ku pen ko-an lo ne ningkan 12 le neli ta la festival chepate, chepate. Non penang ta.